Витюхасарданан эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Россия уна Украина делегацияларын иккис көрсі хүйте бүгін болуын сөп. Санатта қолуынны сүрбақсыз күнігер икки дойды бересті бетелері Беларусия Гомельскай обалағығар маңнайгі кепсетелерін ұппыттыра. Ол түмігер икке түттен қазды сөп түбесі әрөріті бұхар сыққа сөбін белдер біттіре. Президент Владимир Путин дойдуга үпке сыгыннах мерелері келдериге сыгыннах өссе бир яққа или баттата. Документы омук қарчытын таска тахары тухынан бұхарылар. Онна атын дойду жонун кытта үлелехи ураты бередеген олықтауыны иллар. Итинтен бир түхімеған әттәққа бүгінгеттен 10 тыхынша доллардан тақса кәмейдәғы үбі дойду тахагар ыты бабулынна. Санаттаққа аспыт күн Владимир Путин Россия утары арғаңы дойдулар келдер битқа чақтарыттан сылтан анал экономическай мерелері келдери тухынан бастақы жағылы тахарбыта. Отын Госдума бизнесі онна нехленені өйір мерелері білімнер. Маннан ологу кітчаты тутуға сығынаны бірәдіктәхін. Тәрілтелерге чәпчетілері келлері итенне қамназ бенте кәмейін қаттан көрі керен сөп. Комитеттер бейлерін қайсқаларынан туста құляға ылсан күйіскөл өләнерелер. Бұтығынан ихетінлеріні үп ұрынығын комитетін салаячы Анатолий Аксаков бігергетті. Онын кулын тутар 14 күнігер Госдума саңа әтелердәқ келім тихігін білімнеға. Канада, Великобритания, оны Европа Союза, Россия сөмілеттерігер сырыны қачықтабытын түмігер бір дойдулақтар бұт атын сударыстывалырға қайтардылар. Білген Рос туризм, оны Рос авиация таз дойдуларға төхі кейі қайтаран сытарын жөпчілур. Салғы Иван Яковлев бәлемне әбіт материалын көрін. Килограмм багаж можете провести, 10 килограмм ручная кладь. Прибываете во Владивосток в 9 утра, в 9.05. Жокускай лохтағы Валентин Коротов ханы ағыяқ қонугынан Владивостокқа сыняна көтуға. Қата пенсионер чепчетілі абиле көтуіхен келе бара сына аңарын әрі төлі өті. Келін Украинаттан сылтан аңдой дүрдінен ұстық балығыне бүрікен Валентин Коротов чуға сәрген сынямыд бұдан ордық болу денетер. Оттон үгіз кейі қыз ортото сылас мораға кияңы баран сыннянар бағаттан Карибскай мора кытылын талбыттыра. Хомойоқ ехін бітехек чақшынан Канада, Великобритания, онна Европа союға, Россия сөмелеттергер сырыны қатшақта бұтын түмігер, түхінчанан бір дойдулақтар бұд Доминиканаға, Кубаға, тенне Мексикаға қайтардылар. Білігін Рос туризм, Рос авиацияны кытта қол бұхон еті жону төнінлерер гевләні ұдалылар. Бұ қайысқаға тур атытын әме тоқтоттылар. Ол түмігер кулын тұтарға еті әтілебіт сірдерге билет атылас бұттар, қарчыларын төттері ұлбаттар. Олын нұғар турфирмалар атын дойдуларға сыннянарға ыңыраллар. Урут бұ рекламный билбордқа Карибскай бассейн дойдулары. Ола бетер Доминикана, Куба рекламалары ұянан турбут әбет болақтарына білеген балағыны тосту уларыен турфирмалар нәхленеға бұ Кавказ, Итене Краснодарской край курорттарғар сыннян абарарға ыңыраллар. Оны тағынан турфирмалар Вьетнамға, Араб Эмираттарғар, Турцияға, Мальдиваға тенне гипекке турдары тылылылар. Ол гынан баран аян гостиница сыната қасыма бүкірді әтем. Ол доллар куруға өрі тақсы бұтыттан сібәстенне. Вьетнам у нас выполняет только один оператор, рейсы из Москвы, но средний отель 4 звезды на двоих на 12 дней выходит от 350 тысяч и выше. Конечно, это не дешево. Египет пока держит цены, да, достойные, держит на том же уровне. Сынялаңы туризмы тары бұт балағыне ол да болар контролланар. Сырыға яңа кығалғаламы жон ағыз 295, 500 ағуған сәтті ағуған ағыз 6-10 нөмергерен білсек қытын, әбетер зарубежный помощникден анал сығырыны қачайдан сібәстіғе қытын сөп. Сығырығар бейіғы республикаға сүйсіпбекке нөмердіғ Он ориентирован голосовой меню по вопросам граждан, находящихся за пределами Российской Федерации, один меню на талан Кирин имеет такое. Онын балығыны сымны лігіне келіні барыны тоқтоппы тұрдық. Бір сірге табал орбат аяниттар дойды хигер Алтайғы Кавказға тенне қарам ора кытылын талан сыннянанларға ранан бары Словияны тәрі ехтірем. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Мадина Халикова, Саха телевидениетті, Джокускай. Саха сірігер санкция кемігер экономиканы өйір мерелері білімнелілер. Үләні Илдар Ханайсе Николаев сұрудағынан ұтылылар. Бұтығынан премьер-министр Андрей Тарасенко етінлерді. Тәрілтелерге экономика оқсыр күтталыттан кәкке үләні ұтықтыра. Сүрін болғымтону промышленность оны транспор айгетігер ұруқтыра. Итенне табарға асқы өлге сығыны қалбаңнағының тоқтылы суық контролы оқтыра. Нәхленені оны экономика салаларын өйір сылтан. Барбытылысы бай өр бол жоқтоғы бұланларын қаттан көрі оқтыра. Неделі ақсын экономика
балаганьятын үйретер бәхінеге бағалы кейінен үлелері стратегическай кетен көрі кенегер сүптерділер. Россия баннара аны ез берер харчыларын біргенін 2-3 бекүрдеттілер. Ол барыта арғадой дулар Россияны кітті сібәхе ұстығырды бұттарыттан түріттәк. Маны сәрге үрдәхін ипотеканы тұмны бата. Үпке харчыға кәлінгі улар елары Екатерина Мосова зырдатыға. Урут Джон Ана саппат керейте боллағына білгін риэлтардар крадатыасқа чөрбөңіліхі түхеллер. Тоғы дейтер кейін баан сүрін ставқатын үрдетен ипотека кредиті соғычу өрі көтті қасымы бүк ғыраты. Кредиттер бол бұттыра, конечно. Антын білгіні күрдік үрдік ставқа, конечно, бол алық қағандығаны. Бүйінгі тұрыққа хамай қыра ставқа 16 ғылы 2 болла. Әтіне бұтыбы онлар ұсқыбы банк берелір. Так, стандартная ставка будет хербекки хилей бейсти учден уже болла. Так, Сбербанк, он на бтб руку одобренный дыры, пока кредитный договор баттахал роллар. Уркуны эргиттяка Россия банын бир сылга тутах кердие то саңар брыгынга тэгнэхэрэ, онтон олуньу бүтэхэ күне уэйбэтэх өттүттэн эргиде. Бан ставкатын сүрбэ брыгынга дейрі улатынларан историяға сочата суақ суолы қалар бұд, 2014 сылы бахайды. Отчыларға бан ставкатын 17 брыгын оңыр бұды. Итерері куағанда үшігейдеяқ дейлеріні мантын сылтан Россия экономиката төрдүттен улар яқтақ дейін кейін баан оскутар. Үбер гиригер қамсағыны бааннар мүлчеу тұппатылар, ипотека брыгынын тута қалбаңнаттылар. У нас потребительские кредиты начинаются от 25 годовых. По ипотеке у нас ставки от 22% годовых. Ну, каждый делает свой выбор. Мы, в принципе, видим, что интерес есть. Однако, я думаю, что ключевая ставка через какое-то время придет в норму. Соответственно, ставки уже будут гораздо ниже. Баңы бұғар бұттырнан маннық үрде тағаны қарчы солтата намтабат, сыныры күгінабат. Онын сыйы онның олығын бұлғын сөп дейлер. Оны тәңе сударыстваттан өйінір тосқолыру кемді ұлары тілік. Холыбыр ұғығылын ипотека ставката ұрқута ұрқутнан. Дальневосточная ипотека 0,5 турар пока. Так господдержка дембар, господдержка без возрастных ограничений на новостройки, ну тоже от юрдица. Он на 3 миллион отлылыққа, а первоначальный взногами он без сюрбе брыгым блоқтақ, он на ставка бұд 6 ғылы түрден тоз. Оно фиксированный турар пока. Итерері джесыната кейіне сонютар. Туту материалы отут бірігін үрдуеден сабағалан соттағын джинг толлар, 1 квадратный метрі дже басбыстыр сыната болар. Онты да суық күн бүгін сүйстен тақса тұхыншаға тәңнехер. Олғынан баран дже от үргінаға солковайтан тұтылықтағы. Білігін онон дойды тахымығар экономиканы өрі тардар мерелері тобылалар. Ол егер туту материалын Азия дойдыларыттан ағалы әме үрітілдір. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Чекускай. Сітерілік бұлағын өтшіота татты ұлғығыр болла. Аспытсылағы өләдіне бұрабығылыстыва бірсететілін солбияатшы Сергей Месников еңдіндерді. Онлайн кепсетеге ұлыз 14 нәхелегеттен қолбанын үлі қамнас тұла ұйтығылары берділер. Сүрін болғымтаны кейін ететер сетеміне қолбануға, қочолынайдары тұтуға, суолы ең оруға ұрдылар. Тешмага самый долгутар бропорогнан квартальный котельный тотолута онна дилери кин и тетер системе холбахам болар. Ол бропорога бир биппин икки тахинча сүдбе икки хиллаха быйыл проектна сметна документация тонголлан үшүгай боллагана быйыл көхүнгүттен үлете тотолуга дейтилер. Икки хинен боллагана бублин барата интернет системе күске хайдыбытынан бігігін әхілек тұтсытығыр ден вайфайынан қолбанын олар бұд дебетігер интернетка онуға оғылар наға ұрғаттар көрсі біттер бұ интернет кайбат болан, көмтеті кіріп олан. Оны тұр ұрысты бұд, онына бұ бапырос бігі ұтары ұғар үптәқ болақ бұдна бағарылық құрды көбет. Түгеннім тұғаным мұд бігіге бұларын Хангас колабат улага кибите, оно правительство га улахан махта бадентер дебит. Биги бу вопроска тоханах бу просто бадентер пичес хобаганур бу просто родубут. Оно тан министерство ЖКХ бхарем бирдилер. Фон развитие коммунального хозяйства ден федеральная программа га
көттігіндер бұйыл документацияны саңадатандар, госэкспетсіне барандар. Бұл сүрбе үш сыллақы пүшеге қол бұқпыттендер әттілер. Саха Республикатын бастыкы президенті Михаил Николаев төрүттәбит президент Сетимин Оскулата тәрелдебите быйыл сүрбе бес сыла. Намнағы Николай Хлопков атынан улустағы гимназия бұй өрәқ тәхін Сетимигәрі 1999 әтті сыллақы кербите. Ол кемтен ыла гимназистар сылтан сыл сайды саңа үктелергер тақсан испеттері. Ан маңнай 2-тіхінші сыллақы гимназия Саха Республикатын өрәғын министер сибетен научный методический кененен тирәх Оскулатынан болбуда. Тыхынчы 1997 сыллаха Михаил Ефимович Николаев төрүттәбит президент осколатын Сетимигер намылуғыттан икке скола кейлбіте. Улустағы гимназия, онына қамағатта Саха Француз лицейе. Сетим тәрелебітнен сеттерін гимназия үлеті қамнаға кәңе біте. Ол күрдік оғыны тахар автобус кәлбіте. Бастықы спортивный тренажердар анығылы библиотекынан компьютерінан қатшылы бар болбыта. Материальная техническая база атағыр тұрутын тәңе учуталлар педагогическая тағымнары үрдәбіте. Билейіні берер бастың учуталлар чулу үйерінәтчелер тақсы бұттара. Осколы бітербет выпустиктерттен, осколаттан үйеліққа келелдер әте, үйеліққа бары оға, үш-түетті үліндіңіне әтті оға. Выпустиктерттен оны келбеттер тәкеген. Оны бұла кене пейте олақ сүйіс біреңе тиі қанады. Оны бейге отчетовы іштен барамыз қайдағыра соғы естіп бет, потому что қағында нұғы результаты бейге бет бет ақ бет. Онтан кәнеке бола үлелен бар бұл кәне бола көрбі бет көрдік кейі сеті ең себебет бейге онша ғыл падырат сүйіс біреңе бейл бет бет. Бұл сылдар тұқары өрек қығатын 200-тен тақсы өрен әтші қығыл, онына үрін көміс мәдәлінен бітір біте. Үбілейді ақсылынан гимназистарға класс, частыра, конференциялар, қартысқа, бұстапқалара, бұпысниктары қытта көрсігі ұтылыға. Осколаны бітір әрі сылдар Алеша Селемятников, бәхіс класстан гимназия бір бастың өрен әтшіте. Научно-практическая да конференция ларгада болун, кахтах катыну на стихилер дахпин. Гимназиями тарамарами мен хатулулингни федеральный университетка юридический факультетка кирар балан нахпин, ал кенне та юрис идетин бахалар юрне идзон. Сетим кәкетігер кириағаттан гимназия сүрін сетихилері 2-тіхінші 3 сыллаққа өреспубликатағы экспериментарны бұлғаққа, 2-тіхінші 9 сыллаққа күхі көміс оскола күйылаға, 2-тіхінші 12 сыллаққа Қотығылу Илінге Федеральный университет Гран-при қағайына етенна Россия 200 бастың түй осколатығыр кейдбіде. Бүгінгі күнге Александр Новгородов директордағы өрек қығата тетімен ұғықты бар, аңардас кәлінге 5 сылға гимназия 17-те инновационный проектақ. Кірсе қадері.